Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız burada olanlarla beraber bu basın açıklamamızı yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Makine Mühendisleri Odası Mersin Şubesi geçtiğimiz hafta sonu odanın yeni başkanını seçmek için sandığa gitmiş ve odanın yeni başkanı İbrahim Yücesoy olmuştu. Başkan Yücesoy düzenlediği basın toplantısıyla yeni yönetimi kamuoyuna tanıttı. Şube Başkanı İbrahim Yücesoy, Şube Başkan Vekili Kader Metin, Şube Sekreteri Mehmet Çakmak, Şube Saymanı İsmail Oğuz, İbrahim Yücesoy yeni başkan ve yönetim olarak hayata geçirecekleri çalışmalardan bahsetti. bütün üyelerimizin hak ve çıkarları doğrultusunda her platformda gerekli çalışmaları yaparak ve meslek alanlarımıza giren konularda ülkemizin ve kentimizin sorunlarına çözüm üreterek olumlu projelere destek olmaya devam ederek çalışmalarını sürdürecektir. Yeni yönetim olarak bütünleştirici çizgide olacaklarını vurgulayan Yücesoy, mesleki ve sektörel anlamda yaşanan sıkıntıları da çözmek için dayanışma sağlayacaklarını ifade etti. Temel görüşümüz, üye eğilimlerini izleyerek mesleki çalışmalarda bulunmak, toplumu ve kentin gündemini izleyerek gerektiğinde sorunlara müdahil olmak, çözüm üretmek, üyelerimizin sosyal dayanışmasını sağlamaktır.